mintalah kepada Allah 6 perkara yang harus kita senantiasa rutinkan setiap kita meminta kepada Allah sebelum kita meminta urusan tetek bengek dan penik-peniknya dunia. Yang pertama, mintalah kepada Allah surga. Yang kedua, mintalah kepada Allah supaya kita diberikan rezeki husnul khatimah. Yang ketiga, mintalah kepada Allah supaya kemudian kita diampuni atau diberikan istiqamah. Yang keempat, mintalah kepada Allah supaya Allah itu mengampuni dosa-dosa kita. Mintalah kepada Allah hidayah, supaya hidayah ini kita genggam sampai kita meninggal dunia. Mendapatkan ilmu yang benar, mendapatkan ilmu yang menjadikan kita ma'ruf. Dan yang keenam, mintalah kepada Allah supaya kita terhindar dari segala macam fitnah, di mana fitnah itu sifatnya merusak kehidupan agama kita.